Guys, tadi kan udah ini apa, kita udah ngoyot jang ule dalak cute. Terus si dalak cute-nya mampir di oleh-oleh Sari Barokah. Nah, nanti rencana lanjut ngoyot Rahma ya. Karena emang banyak yang request dan kebetulan aku juga belum pernah ngoyot Rahma. Pokoknya nanti dilanjut ngoyot itu ya, Rahma Nursyifa putra utama guys. Kita tungguin aja dulu ya, lagi ngeres dulu di oleh Sari Barokah guys. Aprilia take off meninggalkan oleh Sari Barokah Lembang.
guys, ini ngoyotnya sampai gerbang tol Pasteur ya, dimasukin ke jalan tol. Tapi enggak ya guys, bisa belok sini. Pokoknya terima kasih yang udah nonton videonya dari awal sampai akhir. Dan jangan lupa bagi yang belum subscribe, di subscribe dulu. Yo guys, yuk terima kasih banyak. See you next video guys. Tuh Rahmanya.